Assalamu alaikum, Kamara Bako, UDP, waatoo siita. Free our campaign manager Momodou Sabally or else. Be tomboo danna wo le to. N ko Kamara Bako, waatoo siita. Ali n na Momodou Sabally bula, waraŋ n a londi jee le to. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N taamata, komi ali be booriŋ kalama ɲaameŋ nuŋ ko n taata Guinée Bissau le. Bari n be jee ɲaa wo ɲaa, n be kalamutariŋ kuwolu la, meŋ maŋ deŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Momodou Sabally la kuwo kaŋ. Niŋ i ye a je ŋa Ala tentu, aniŋ a kuumandeŋo fanaŋ. A koolaa be ke la a ye kayiroo ti, a be ke la a la patiyo ye kayiroo ti, a be ke la Gambia faŋo ye kayiroo ti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Momodou Sabally maŋ boyi moo kaŋ. I maŋ ɲapi moo la musu kaŋ. I maŋ moo rape. I maŋ mansa la kodoo suuɲaa. I maŋ faniyaa fo. Fo ko i la politikoo kumakaŋo ne bota i daa kono, i maŋ kidi fanaŋ cika pour ka miŋ ke ka bankoo peresidaŋo boyindi waraŋ ka mansakundaa boyindi. Kaatu muŋ ne koleyaata duniyaa kono bii waraŋ n na politikoo kono? Wo le mu muŋ ti? Niŋ i ye a je ntelu niŋ kiditiyolu fatata. Oppositionoo kotoo mu muŋ ti, wo loŋ ka peresidaŋo bondi ka sayaa noo to. Demokarasi la karoo la. Wo fanaŋ mu peresidaŋ bondoo le ti. Kabiriŋ opposition patiyoo loota, a sotota, meŋ maŋ a faŋ dii mansa la, meŋ maŋ naa kodi ɲinoo, bari a ye a understand le muŋ ne a loota bankoo kaŋ. A kotoo mu muŋ ne ti, wo loŋ ka mansa wutu jee. A kotoo mu wo le ti. Ka mansa bondi, meŋ be siiriŋ, meŋ maŋ tara ke ka ɲaama, ka a wutu palaasoo to, niŋ i be a fayi la baa kono, niŋ i be a fayi la dimbaa kono, i ye a fayi jee. Ɲiŋ ne faŋ kotoo mu oppositionoo ti. Bari niŋ i ye wo ke, bankoo moolu ka meŋ kumbo, ite ka naa loo wo le to ka a ke a ye ɲimmaa bankoo diŋolu ye. Bari jumaa le ye wo semboo dii i la? Wo loŋ Gambia la constitution baa. A be safeeriŋ jee tolu ko, patiyolu si loo noo le, i ye ɲoo sabaa siiraŋ na, meŋ be ko wo siifaa, moolu la lafinnoo kamma ka beroo fayi i ye. Ahaa, doolu si a soto a senemaa, doolu si a soto a faniyaa. Komi ntelu la Gambia jaŋ bii. Bari wo maŋ a tinna, niŋ wo eleksionoo bota a la, wo patii doolu minnu bee be looriŋ, i bee mu bankoo jawolu le ti. Hani, i maŋ ke bankoo jawu ti de. Kaatuŋ constitutionoo le ye a dii itelu la sotoo la. A misaaloo be ko le, Yaya Jammeh, n be a bondi la waatoo miŋ na, Adama Barrow lafita le ka a je ko ka Yaya Jammeh wutu. N na deputy party leader, a loota le ko, a be a je la le ko, a be Yaya Jammeh wutu la le ko ɲamboo. A be a wutu la le ko ɲamboo. Eleksionoo maŋ sii. A ko a be a wutu la. Muŋ na i ye a muta wo to le baŋ? Hey. Yaya Jammeh faŋo bi naa feŋ loŋ na moolu ti jaŋ. Bari, lafita meŋ bondi la moolu ye ɲoo to doroŋ, ŋa meŋ dii loŋ. Ko, the most civilized way pour ka coup d'État ke, wo loŋ ka political partyolu soto, ka taa kampaaɲolu la, ka i la messagesolu dii. Momodou Sabally be wo le ke kaŋ. Constitutiono duŋ sonta wo la le. Gambia, opposition partyo, waraŋ political partyo, i ye a la hamminkuwo maŋ ke feŋ feŋ ti, mansa meŋ be siiriŋ, mansakee kuruŋ ka a wutu jee. Wo le mu. Niŋ ite ye wo bulu jawuyaa tundi, i ye a ke jawuyandi, wo mu i la silaŋo le ti. Momodou Sabally, i baa ye i wuluu kuŋ ne, i boyi kunta le. Kidi te i bulu. Zarda Komba te i bulu. Army te i bulu. Doko te i bulu. Pistol te i bulu. Feŋ ne te i buloo kono, i neŋo. Wo le ye a tinna i maŋ Famara Tombojaŋ. Bari ŋa a fo ɲaa. Famara Tombojaŋ maŋ siinoo noo, a niŋ a la moolu maŋ haaɲi. Kaatu semboo miŋ be i nooma, wo loŋ kaŋo tooɲaa ti. Niŋ i ye kumoo fo, ite la kumakaŋo, wo le warata ite la sanji 50 diyaamoo ti, i ye a suuru ɲoo la, moolu buka meŋ moyi kenseŋ. Political party la ŋaniyoo niŋ i la hamminkoo maŋ ke feŋ feŋ ti, niŋ i loota against the government, wo loŋ ka i bondi. Muŋ ne tanayaata wo to? Ite te la constitution fara la, meŋ sonta wo la. Ali Momodou Sabally bula. Yanfa faŋo ti jee de. Ali a bula. Ali a bula. Ali a bula. Ali a bula. Haa, constitution maŋ soŋ meŋ na, niŋ a tara wo loŋ tooɲaa ti. Soojaroolu waraŋ kiritiyolu ye feeroo landi, i ye kidoo cika, i ko i be mansa faliŋ na. Constitution ko a maŋ soŋ wo la, bari a sonta le opposition partiyolu ye loo, political partiyolu ye loo, ka mansa bondi. Wo mu luwaa le ti meŋ seneyaata. Wo maŋ ke nakari ti, wo maŋ ke faniyaa ti, wo maŋ ke fitina wulindi ti, wo maŋ ke hani fitinoo too ti. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ dulaa taa la, m be a seneyandi la. Ɲiŋ juma naalaa, i be mimbaroolu taa la, i be kumakaŋolu dii la moolu la, mennu ka ɲiŋ bankoo nakari i neŋo la, ka Ala la Alkuraanoo taa, ka feŋ fo jee i ŋaniyoo la faasaa kamma. Ɲiŋ bankoo maŋ fitina loŋ, fitina kana tara jaŋ. Kudeetaa faŋ faŋ ne maŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Feeroolu lom doroŋ i ye i ke doroŋ ka moolu kijoo bondi, bari m be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ŋa yaamaroolu soto ko moolu si finti, bari hani naata naa yaamaroo soto, bayiri n na political party tooɲaa, doo si ɲiŋ moyi, a fo Kamara Bah felente, n na partiyo ka luwaa le buuɲaa. Ntelu ka luwaa samba le fo ka a exhaust. Ŋa n na lawyer baa moyi, Lamin Dabo, a ye moolu advice ko, ŋa batu doroŋ, hani n ye ɲiŋ sabandiroo, fayindiroo meŋ ke pour a ye tara jee, a be luwaa le koto. Bari UDP aniŋ United Democratic Party moolu be feeroo bee ke la le, ka a je ko fo a daŋ dulaa. Niŋ a danta daameŋ, luwaa ye semboo dii ntelu mennu la, ntelu Gambia diŋolu, wo taayimoo loŋ n si wo ke. Aduŋ nte be wo kumakaŋo le koto. Bari UDP maŋ lafi moolu ye sila fo feŋ na. Woto niŋ kumoo naata, meŋ be ko wo ɲaa siifaa ɲaama, ali m bee ŋa tara pareeriŋ ko, niŋ i maŋ taa ka a ɲaama saama, m be ɲiŋ ne sinfaa ɲaalu taa la. Bari n kana sinfaa ɲaa taa, wo sarata niŋ n na moolu maŋ tara booriŋ ɲoo kalama. Hani, kaatu Momodou Sabally wo gaɲeeta le. Hey, mais bari ŋa sorondiroo la kulloo doo fo ali ye. Kabiriŋ i ye nte muta, Operation 3 years jot na. Aniŋ waatoo miŋ na, I refuse to go home. N ko n te sayi la, n maŋ tara sayi la niŋ i maŋ n na moolu bula. Momodou Sabally be wo situation le kono. Feŋ ti jee, niŋ Ala bi jee, feŋ ne ti jee, ka siinoo le fo de ka koronto. Momodou Sabally hakkiloo be tenkundiŋ ate le ti. Momodou Sabally be wo dulaa meŋ to, kayiroo dammaŋ ne be tara la jee. A la tasabayoo de, ŋa a loŋ ne a be taayimoo soto la wo la baake. Bayiri niŋ a tara a be banta jaŋ, wiridoolu doolu bi jee a te ke noo la. Moolu be a visit la. Niŋ moolu ye a visit wo koolaa, a bi taa diyaamu la WhatsApp wolu to. Moolu ye a je la a buka sii. Bari saayiŋ noŋ a be kaluwaa ke la. Niŋ a funtita niŋ façon ɲaa doo le be finti la. Ntelu bee juubee, kabiriŋ n fintita, hani moolu ka n komandi muŋ na Kamarandi, wo tuma nte be duŋ kaŋ Mile 2, mu Kamarandiŋ ne ti. Kabiriŋ n be finti la a keta Kamara baa ti fo a woyita. Ŋa ɲiŋ taamoo Guinée Bissau, n taata jee. Fo n kuluuta n faŋ na. N ka tara siloo kaŋ, moolu ka n juubee, ka n juubee, niŋ ŋa i juubee, i ko n ye ko ite le mu wo moo ti n ka i juubee Gambia, ite loŋ Kamara baa ti. Ite le mu wo moo ti. I maŋ ke n baadiŋ ti, niŋ i maŋ wuluu, niŋ i maŋ bo banku kiliŋ, niŋ i maŋ ke nasiyoŋ kiliŋ fanaŋ ti. Bari bankudiŋ kendoo. Bari wo tumoo ntelu soronta waatoo muŋ na, hani n faŋo la moolu ye n tookuyaa ɲaamiŋ meŋ be fo. Aniŋ moo doolu, minnu mu nte jawoo ti. Bari bii ŋa n kuwo kunku i bee kaŋ. Kaatu m be looriŋ tooɲaa le kaŋ. Momodou Sabally be looriŋ tooɲaa le kaŋ. A maŋ tooɲaa hani kiliŋ nakari. Coup d'État mu fula le ti. I ka opposition political party, ka i la patiyolu londi democracy siyo la, ka a je ko meŋ mansa wutu la le. Wo daata le, wo mu waajiboo le ti. Ali m bee ŋa a fo n neŋo la ko, Adama Barrow, m be i wutu la le, m be i jindi la le. Wo te tana ti. Wo maŋ ke kandiŋ baa ke daa kono. Bari niŋ meŋ fanaŋ ye coup d'État ke ɲiŋ kidoo la, constitutiono maŋ soŋ wo la. Haa. N daa te i fee wo to, wo le ye a tinna a duuta jaŋ ɲaa wo ɲaa, United Democratic Party, Yaya ye a la feeroolu laa. Bari UDP believeta democracy le la. UDP nene maŋ a daa bula, you know, coup d'État kuu to. I ka mine ka a koleyaata ɲaa wo ɲandiŋ, a duuta i kaŋ ɲaa wo ɲandiŋ, i toorata ɲaa wo ɲandiŋ. Bari i ye muŋ ne batu? Wo loŋ democracy ti. I loota wo dammaŋ ne to. Aduŋ nene te fisaa la ka bo looriŋ democracy to. M be looriŋ wo le to. Meŋ maŋ moolu ke dee meŋ ti tooɲaa pour a kana fo, m be a fo la ŋa a feteŋ ko saŋ feteŋo. Momodou Sabally ye wo le fo. A maŋ a daa tana fo. A maŋ banku tana fo. A maŋ kayira tana fo. Woto Gambiyankoolu, nte Kamara Bah, n fanaŋ naata ka n na nii, nte be n na nii sewo le yitandi la. Ali ye a muta Sabally fee ɲaameŋ, ali loota a fee ɲaameŋ. Social media everywhere, feŋo bee arrêtéta. Hani le coup d'État fuuriŋo ye meŋ taa ye a tabi fayi ye pour ka storyo fintindi. Bari niŋ a ye a tara wo le mu, niŋ i maŋ taa feŋ je ko, hani ɲiŋ minnu ye coup d'État ke Gambia diŋolu le, i ko minnu ye pareta ka coup d'État ke Gambia diŋolu le, niŋ a ye a tara ko i maŋ taa evidence soto meŋ seneyaata. Woto m be n na depitewolu yaamari la ko mansakundaa ye Gambiyankoolu put into fear, i ye silaŋo dundi n to, i ye a tinna duniyaa ye n kankulaa feŋ na meŋ maŋ ke tooɲaa ti, woto wo mansakundaa ɲiŋ ɲanta impeach la le. Niŋ a maŋ impeach, wo kibaaroo kamma la, Gambia diŋolu bee be wuli la le ka a je ko i ye jii. Ali n na ɲiŋ kumoo lamoyi n ka meŋ fo. Niŋ a tara ko, i ko ɲiŋ minnu ye coup d'État ke, waraŋ minnu pareta ka coup d'État ke, a naata naa finti tooɲaa tooɲaa ko a maŋ ke tooɲaa ti, kibaari ti meŋ koyita, meŋ seneyaata. Woto m be depitewolu yaamari la ko mansakundaa ye Gambia faŋo le jamfaa, woto wo mansakundaa ɲiŋ ɲanta impeach la le. Niŋ itelu maŋ wo loodulaa taa, m be Gambia diŋolu kumandi la wo waatoo la, ka a je ko ka i wutu jee ko ɲamboo. Momodou Sabally ka ɲiŋ siifaa le fo. A ka ɲiŋ siifaa le fo. I niŋ i la bankoo diŋolu teema, tooɲaa le ɲanta tara la i niŋ i teema. A koleyaata ɲaa wo ɲaa, aduŋ konnanteyaa maŋ ɲaŋ na tara la ntelu niŋ mansa teema. Aduŋ wo ɲanta daŋ na le ko, ntelu, soko ntelu United Democratic Party moolu, n ɲanta je la le ko as partners in this country. N maŋ ɲaŋ na je la ko jawoo. Aduŋ m be dandiri ke la wo la le ko n te je la ko jawoo. Wo be daŋ na le. M be wuli la wo la jaŋ ne de. Ko, ntelu maŋ ɲaŋ na je la ɲiŋ bankoo kaŋ ko jawoo. M be je la ɲiŋ bankoo kaŋ ne ko we are partners. Kiitoo ye tooɲaa fo ko United Democratic Party loota le as a political party meŋ ye a loŋ ko tooɲaa kaŋ, a loota wo le kaŋ, bankoo luwaalu sonta a la le, a te je la jaŋ ko jawoo. Wo be daŋ na le. Bari m be kuu doo le kono, niŋ ŋa wo bondi, m bi naa duŋ na kuu doo le kono, fo n si ɲiŋ jooyoo to seneyandi. Momodou Sabally, nte te a fo, nte te hani duwaa le be, ite mu duwaa le ti. M be muŋ ne duwaa la i ye, ite mu n faŋo mu duwaa ti. Ite mu n faŋo too mu duwaa ti. Ite mu n daaɲaa faŋo mu duwaa ti. Ite mu n looɲaa faŋo mu duwaa ti. Ite mu n jeeriɲaa faŋo mu duwaa ti. Ite mu n na kalimoo fooɲaa faŋo mu duwaa ti. Bari m be n na membar tiyolu minnu bi taa loo la mimbaroo to siniŋ, i si a loŋ i be muŋ ne fo la. Niŋ i ye a je n ko i si a loŋ i be muŋ ne fo la, moo ye kuma duŋ i daa, a ko i ko komi ntelu la dindiyaa waatoo, buwaa le siyaata wo tumoo. Hani meŋ maŋ ke buwaa ti, musukeebaa miŋ kiideeta, feŋ te a bulu, a be a fayi dulaa la bundiŋ kono doroŋ, i si a je i ko i ko buwaa le mu a ti. Saatewo bee ye a tika, i ka buwaa juubee, a maŋ ke buwaa ti. Kiidee niŋ fentayaa, aniŋ koleyaa, aniŋ a maŋ a soto a be meŋ duŋ na, i ye i buloo tiliŋ a la. Woto niŋ mansa naata a ye kibaaroolu taa ka i fintindi, itelu ye a fo atelu ye ɲaameŋ, na Jodi Nabangan Sissoho topatoo. Haa? Itelu ye a fo ali ye ɲaameŋ, ate le taa sii Ala la mimbaroo to. Ali ye a taa fasari wo ɲaa. Fannaa meŋ diyaata itelu ye, puru ali ye a fo wo ɲaa. Wara institution o wala na Islamic institution o use ka i la purpose win, ka moolu la heart win for no justification. Because Gambiyankoolu ka a fo le banko jaŋ mu misilimo bankoo le ti. N taata Guinée Bissau, ŋa jaamaŋolu je, ŋa misiroolu je, i be jurumiriŋ ɲoo nooma, i ka a mira ko je, fo atelu ka a ke teŋ ne. Fo wolu te misilime ti baŋ? N be tambi la Sénégal ɲaa bee la. Fo wolu te misilime ti baŋ? Bari ntelu la jaŋ taalu, i ka i miirandi ɲaamiŋ politikoo kono. Haa, ɲiŋ bankoo, a maŋ fitina loŋ, a maŋ feŋ ke loŋ. Constitution o fara ye a bula dimbaa kono. Wo le ko political party olu ye loo, aduŋ ŋa diyaamu, n be diyaamu la le, ŋa foŋ faŋ, foŋ n sisoolu ye feteŋ. N kuŋolu ye tayi. Bari tooɲaa le be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. N maŋ tara alifaa dooyaa la, n maŋ tara moo dooyaa. Bari moo mundiŋ si a loŋ i be feŋ feŋ fo la bankoo la kuwo to, i si i hakkiloo tu. I niŋ moolu le wuluuta, i diŋolu le bi jaŋ, ɲiŋ bankoo teeta, i maŋ kaatu, i maŋ i daa bula fee tooɲaa foo to. Fo i ye i use, ka kumoo duŋ i daa, i ye a fo, ka moolu filindi. Wallahi, ɲiŋ bankoo la kayiroo te tara la ite fanaŋ ye. This is so painful. Bari n si meŋ yitandi, wo le ɲiŋ ti ko, ɲiŋ bankoo, Alkuraana la karaŋ niŋ hadiisi la karaŋ te a tinna la ntelu be loo dulaa meŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, n te a ke la. Ka hadiisoo quote naŋ, puru ka wo taa ka a tembendi ite la ŋaniyoo la, ka a fo moolu ye, wo te a tinna la moolu ye n koodiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, bayiri n bee ka a fo le Allahu akbar. N ko n bee ka sali le, ntelu bee sonta ko Ala doroŋ ne sotota, Ala doo maŋ soto, aduŋ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu a la kiilaa ti. Ntelu sonta wo la le. Hani wo faŋo damma mu one champion ne ti duniyaa baluwo kono. Kuu doo ye naa laa wo kaŋ meŋ siyaata. Jumaa le ko i te alimaamu kiitindi la? Jumaa le ko i te moo kiitindi la meŋ be loo la mimbaroo to? Woto i maŋ ke all correct de. I ye i la miiroo. Alkuraanoo wo ke meŋ bi jee, wo bee be seneyaariŋ ne wec. Bari saayiŋ kabiriŋ ite be a fo kaŋ, kabiriŋ i be a fo kaŋ wo waatoo la, muŋ ne ŋaniyoo be i to wo waatoo? Muŋ ne lafinnoo be ite to wo waatoo? I ye a naati naŋ muŋ ne kamma? Puru ka wo dulaa ɲiŋ fo, ka a sembentuyaa i la ŋaniyoo kaŋ wo waatoo. Ɲiŋ ne mu a fasaroo ti. Fasaroo maŋ ke ko i ka meŋ bondi naŋ Alkuraanoo kono, wo le faŋo fasaroo ti. Hani de, kabiriŋ ite taata i ye Alkuraanoo kono bee juubee, i ye wo joo, i ye wo juubee, i ye a naati puru ka a tembendi niŋ ite lafita a ye fo ɲaameŋ, a ye miira ɲaameŋ, a ye je ɲaameŋ, puru ka doolu nakari. Ntelu te soŋ na wo la. N sonta Alkuraana baa la, n sonta dalaayiloo la, n sonta dalaayili baa la meŋ be fasari la ɲiŋ tooɲaa kaŋ. Bari n be meŋ yitandi la ɲiŋ na ko, wo le mu ko dandulaa be ke la ɲiŋ na le saayiŋ. Ala baraka, ali ye parendiri ke ali faŋ na fanaŋ ko, luŋ meŋ na Momodou Sabally be finti la, wo luŋ be ke la jamba doŋo le ti Gambia bankoo bee kaŋ. Gambia bankoo bee kaŋ. Kaɲeleŋo be daa wo daa. Kaɲeleŋ be daa wo daa. Moo ye leetari kii i ye baŋ, moo ye WhatsApp kii i ye baŋ, moo maŋ a kii i ye baŋ, moo bee ye a faŋ je ko luŋ meŋ na Momodou Sabally be finti la wo luŋo, a ye ke ko wo luŋ n ka taa Alhaji Ousainou Numukunda Darboe, n taata wo le nominate naŋ. Maa daa wo dandiŋ, moo be daa wo dandiŋ, a bee ye a la tantaŋo niŋ kuwo bee ke, mobilize niŋ everybody. Moo te ntelu stress ndi la jaŋ, problème te ntelu kunna, ntelu ɲiŋ bankoo le ntelu la problème, fo a si seneyaa le de. Ala baraka baake Kamara Bah. Ko waatoo siita. A si ke i si lafi n na nomba la puru ka a fo ko kabiriŋ Kamara Bah la audio moyi, i lafita a moyi la. 7676462. Ali si n kumandi. Feŋ ne be n buloo kono, niŋ luŋ meŋ na i ye n kumandi, n be wo fo la wo luŋo na. 7676462. Niŋ ali ye ɲiŋ moyi, bayiri saayiŋ niŋ meŋ ye a fo ali ka taa wo le kumandi. A si ke ali janniŋ ali be n na nomba ɲiniŋ na. 7676462. N be record ke kaŋ meŋ to wo loŋ Kamara Bah ko UDP waatoo siita. Luŋ jumaa, ɲiŋ sibiti luŋo, karoo tili 24, December karoo. Ala baraka. Mohamed Mohamed, a baraka. I la ɲiŋ kumoo leŋ tooɲaa ti. I la ɲiŋ kumoo, ɲiŋ ne tooɲaa ti. I ye a loŋ ɲiŋ moolu, ǹ ye i kenkeŋ nuŋ. Haa, i faŋolu ye i faŋolu put more. Haa, bari niŋ Gambiyanolu korontota i koto rek, the target will be missed. Bari i be ɲiŋ miŋ na tenteŋ, ɲiŋ behaviors miŋ na, moolu miŋ ye i sindi, wolu fanaŋ ye hakkiloolu soto, they have eyes to observe. M maŋ a fo le, m maŋ NPP fo de. I ye a loŋ beŋ, a loŋ Adama Barrow niŋ a ye a siita ɲiŋ bankoo kaŋ, international community le mu. Because biriŋ Yahya Jammeh ko a te sii la, ate borita le, a taata Senegal. So niŋ Yahya Jammeh maŋ taa, ate te mansa la. So meaning ko wo international community, wolu le ye ate samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a sindi. N na karte de, wo ye a winindi le, Barrow maŋ a sindi ɲiŋ bankoo kaŋ. And still wo international community, still a be wolu le la protection kono. So niŋ i be i la ɲiŋ kuwolu la, n fanaŋ ko m be paraŋ. International community will not understand the real picture on the ground. Yoo, be pare naata ɲiŋ coup d'État kumoo fo, you know, Momodou Sabally muta a kono. The truth will be out. The truth will be out. Then there, the international community will know the type of government that is in the Gambia, whether it's not identical to that of the Jammeh regime. Bari niŋ n kilita rek, targetoo je be miss, ali ŋa i bulaŋ nuŋ. Komi n ye a fo ɲaamiŋ, let us give solidarity to Momodou Sabally with his family. Leegi, leegi, you know, the settled political figures within us. Well, you know, i ka taa, you know, Momodou Sabally visit. Momodou Sabally is perfectly comfortable. A be daamiŋ, komi the only problem, a maŋ tara a la freedom movement wo le sister rek. Aniŋ a maŋ tara a la buŋo kono. But out there, you know, I mean, Momodou Sabally kiliŋ ŋa miŋ loŋ. Hani biriŋ Yahya Jammeh ye a muta nuŋ, miŋ ne mu a la Alkuraanoo la a la tasabayoo. Hani wo le be nuŋ NIA. A ta nuŋ rek. Mister Khan, wuli waatoo maŋ sii foloo, finti waatoo maŋ sii foloo. A be daameŋ to, i ye a loŋ hadamadiŋo kuu wo kuu niŋ i hawujata doroŋ, i ka kuu le ke i maŋ ɲaŋ na ka meŋ ke. A be daameŋ to, ali ŋa a kata, niŋ moo wo moo ko i ye Momodou Sabally kanu le, i be Momodou Sabally kooma, a la family, i kana manke kuu la. I ka meŋ soto nuŋ waatoo meŋ na Momodou Sabally bi jee, ali ŋa a kata, i ye a siifaa 100 soto Momodou Sabally ti jee ɲaameŋ na. Ali ŋa solidarity yitandi Momodou Sabally la family la. Wo le kummaayaata. Wo le kummaayaata. Momodou Sabally be daameŋ to, hani kolomoo a te kati la a daa la. A dunta jee ɲaameŋ na, a be finti la wo le ɲaama. Te niŋ a fintita, a be futa la dulaalu to, Adama Barrow faŋo be jaakali la le. A ka meŋ ke nuŋ kiliŋ, a be a keme le ke la. Insha Allahu Rabbi. Mooro, Ala buka kuu ke kenseŋ ke. Ala ka a la hadamadiŋo test le. A ka i dundi koleyaa jamaa le kono. I ye a loŋ, ɲaatonkoo niŋ Ala pareeta i buruka la, ite le faŋo ka i la moolu didaa, mennu be i nooto seyi la. Niŋ Ala pareeta i buruka la, ite le faŋo ka moolu parendi, mennu be i nooto seyi la. A ka munta ko Yaya Jammeh ye meŋ ke. Yaya Jammeh a ye meŋ ke. Biriŋ Ala pareeta a buruka la, ate le faŋo ye a la mansakundaa buruka. Supreme Court judgeolu, jumaa le ye i janjaŋ? Yaya Jammeh, kaatu fayi koolaa, a suulata the same Supreme Court judgeolu la. UDP, jumaa le ye i didaa? Yaya Jammeh le ye i didaa. Ate ye a miira le ko niŋ a ye executive o muta doroŋ, UDP be faa la le. A labanta ke la ɲaadii le? Ala buka kuu ke kenseŋ ke. Ali ŋa a kata ŋa solidarity yitandi Momodou Sabally la family la. Wuli waatoo maŋ sii, finti waatoo maŋ sii. Niŋ waatoo siita, moo te a fo la moo ye ko warata finti la le, warata taa la demonstrationoo la hani. Niŋ finti waatoo siita, Mooro, wo Ala le ka wo taamandi. Kuu baa wo kuu baa be ke la, moo buka luŋo muta. Moo bee le ka kambeŋ ɲoo la, moo bee le ka wuli ɲoo la. Ali kana hawuja. Momodou Sabally la ɲiŋ wataadoo, kuu te ke la Momodou Sabally la, i be a bula la le. Niŋ i maŋ a bula, fo i ye Gambiyanoolu sembendi miiroo bala. Niŋ Gambiyanoolu wulita, moo te a fo la Adama Barrow ye i ɲaa yele. Ali kana hawuja. Ali ŋa n na time taa ŋa patient. Meŋ kummaayaata wo le Momodou Sabally la family a kooma. Ali ŋa loo a kooma. Niŋ a keta n ka meŋ fo a be n to le. Ali ŋa first stepoo taa wo le mu Momodou Sabally la kooma ŋa a cover. Niŋ a la family la problemoolu, i suulata feŋ wo feŋ na, ŋa a cover. Niŋ a la family faŋo maŋ problemoo soto, ŋa taa, ŋa solidarity yitandi i la. Bari Momodou Sabally, Mooro, Momodou Sabally i be a bula la le. Mooro, i ka moolu bee le la feŋo maa, fo a ye tu UDP la feŋo, niŋ i ye a maa. Ɲaatonkoo, niŋ i ye UDP la feŋo maa, i ka a fo noo le. I si moo bee la feŋo maa fo a ye tu UDP, niŋ i ye UDP la feŋo maa. Moro, UDP la feŋo buka taa wo ɲaama de. UDP la feŋo buka taa wo ɲaama, Momodou Sabally. Moro, ali kana worry. Ali kana worry, ali ali la time taa doroŋ, ali ye patience soto. Insha Allahu Rabbi, ɲiŋ wataadoo be bayi la le. Insha Allahu Rabbi. Momodou Sabally, Momodou Sabally be finti la le. Adama Barrow lafita meŋ na, a ka a faŋ ne batandi. Ate ye a miira le ko a ka ɲiŋ meŋ ke, a ka Momodou Sabally le kele. Hani de, dimmoo Momodou Sabally be mee la jee, dimmoo Momodou Sabally be futa la dulaa to, Adama Barrow faŋo te i yillaa la meŋ na. M bee bi jaŋ ne, ali ŋa naa ɲiŋ kuwo koolaa bee jiibee. Ala le mu kun fayakunoo ti. N ko, moo buka ke noo moo baa to, moo buka ke noo moo baa ti, a ye a tara ko a maŋ taki ɲiŋ koleyaa siifaalu la. N ko, n na Lawyer Darboe ɲoolu je le. Lawyer Darboe, janniŋ a be duŋ na kasoo kono, aniŋ biriŋ Lawyer Darboe bota kasoo kono, ali taamanseeroolu koroosi. Nelson Mandela, muŋ ne le ye Nelson Mandela ke Nelson Mandela? Kasoo le ye a ke Nelson Mandela ti. Nelson Mandela meeta keloo la le de, bari biriŋ a dunta kasoo kono a fintita, duniyaa tonkoŋ naanoo bee ye a loŋ jumaa le mu Nelson Mandela ti. Serigne Touba, janniŋ a be ke la Serigne Touba ti, tubaaboolu ye a muta, ye a samba, ye a dundi kuluŋolu la, ye a samba kasoo kono, ye kuwo bee ke a la. A muruta naŋ, wo le ye a saabu fo bii, sanji jelu, sanji jelu Serigne Touba be laariŋ bankoo kono, bari a ka munta ko a be baluuriŋ ne fo bii. Saŋ wo saŋ, moo miliyoŋ jelu le ka taa ziyaare Touba? Hadamadiŋo buka ke noo moo baa ti a maŋ koleyaa taki. Kuu doolu bi jee taamanseeroo le mu. Because ntelu bee ye a loŋ ne ko Adama Barrow, Momodou Sabally ye darajoo meŋ soto, wo le maŋ diyaa Adama Barrow ye. Adama Barrow diinoo niŋ a sawoo dammaa, Momodou Sabally ye naa koto. Nte be moo bee daani la meŋ na, wo le mu, niŋ i ko Momodou Sabally, i be solidarity yitandi la a la. Niŋ a keta ko i paleeta Momodou Sabally maakoyi la, ali ŋa loo a la dimbaayaa kooma. Moro, Ala le be kuuroo la. Ala le be kuuroo la. Kuuroo be seneyaa la le, saafunoo te maabee la. Ala le be kuuroo la. Kuuroo be seneyaa la le, saafunoo te maabee la. N ko, Ala le be kuuroo la. Kuuroo be seneyaa la le, saafunoo te maabee la. Adama Barrow, a ka meŋ ke teŋ, a ka Gambiyanoolu lelu maakoyi, ka a yitandi Gambiyanoolu la, ate le mu jumaa ti. Ka a yitandi Gambiyanoolu la, Ala ye ɲiŋ ke le puru ka Gambiyanoolu yitandi ɲiŋ moo siifaalu la. Adama Barrow la ɲiŋ mansayaa, a be Gambiyanoolu maakoyi la le de. Niŋ Adama Barrow la mansayaa burukata, Gambiya kendoo le be soto la. Because of Gambiyanoolu te soŋ na ɲiŋ moo fuuriŋ siifaalu ye duŋ n na mansakundaa kono kotenke. Adama Barrow niŋ a la ɲiŋ mansakundaa burukata, mansakundaa meŋ be loo la, a be reform siifaa ke la. Niŋ moo wo moo lafita solidarity yitandi la Momodou Sabally la, ali ŋa a kata a la family kooma, i kana manki feŋ na. I suulata feŋ wo feŋ na i ye a soto. Niŋ Momodou Sabally ka 10 ne dii i la nuŋ, ŋa a kata ŋa 20 dii i la. Ali ŋa solidarity yitandi a la family la. Ali ŋa solidarity yitandi a la family la. Momodou Sabally, duniyaa te diyaa la fo ɲiŋ moolu ye a muta noo. Because of feŋ ne ti jee, ntelu bee ye a loŋ ne ko feŋ ti jee i si bambu noo meŋ kooma. Bari ɲiŋ, a keta daliili le kamma. Wo daliiloo, itelu ye meŋ miira jee, aniŋ kuwolu be labaŋ na ɲaameŋ na, a be fata la le baake. Fo a paleeta ɲiŋ ne be a saabu la, Momodou Sabally a ye ɲiŋ campaign manager positionoo, a be futa la dulaa to, Adama Barrow faŋo maŋ i yillaa meŋ na. Adama Barrow dimmoo a be Momodou Sabally kele kaŋ, dimmoo Momodou Sabally be bo kaŋ a koto a ka taa santo. Ali taamanseeroolu koroosi. Dipiteeyaa ɲiŋ, a keta ɲaadii le, a taata nominationoo la, i ye a reject. Bari Adama Barrow niŋ Momodou Sabally, jumaa le labanta jele la? Momodou Sabally ye campaign ke meŋ ye Kante, a ye a buloo muta. Aniŋ n na Alpha Bah, Aji Yabu Ndaw Yabo. I ye a buloo muta, i niŋ a dunta, i niŋ a fintita, i niŋ a dunta, i niŋ a fintita. Muŋ ne labanta ke la jee? Jumaa le maluta? Momodou Sabally siita le a kaakaata. Hey, who laugh last always laugh the best. Meŋ labanta jele la, Moro, wo le ka a diyaa soto. Adama Barrow be miŋ bee la teŋ, a be Momodou Sabally le jambandi kaŋ. I maŋ a je, biriŋ a ye wo kuwo ke Brikama, a si ke noo, niŋ a keta Momodou Sabally taata nuŋ direct puru ka palaasoo ɲiŋ ɲini, a si koleyaa soto noo jee. Bari i maŋ a je, i ye bantambiloo miŋ ke Momodou Sabally ye Brikama jee, a labanta ke la ɲaadii le? Momodou Sabally maŋ taa de, bari Momodou Sabally ye moo le samba National Assembly kono. A ye campaign ke moo le ye fo a taata National Assembly kono, wo le mu Kante ti. Ali bee ye a je le. Saayiŋ jumaa le gaɲeeta jee? Adama Barrow ye a miira le ko aniŋ IEC ye a miira le ko i ka Momodou Sabally le kele, Ala naata a yitandi la le ko, alitelu nte n na ɲiŋ jondiŋo malundi la. Ate le be labaŋ na sii la, a be jele la ali la. Biriŋ National Assembly electionoo keta, Momodou Sabally le niyo toorata baŋ, fo Adama Barrow le niyo toorata? Saayiŋ wo ɲininkaaroo, ali bee ye a jaabiroo loŋ ne. Ali ye a je le. Adama Barrow be meŋ ke kaŋ teŋ, Adama Barrow be kampeeɲoo ke kaŋ UDP le ye, Adama Barrow be kampeeɲoo ke kaŋ Momodou Sabally le ye. Adama Barrow. Nte maŋ, bari i ye a loŋ, niŋ Ala pareeta moo buruka la, a ka i keekuwo le bondi i kono. Niŋ Ala pareeta moo la jawuyaa niŋ a la kaafiriyaa yitandi la moolu la, a ka a la makaamoo le lafaa puru a si futa dulaa to, puru moo bee ɲaa si a je noo. I ye a loŋ niŋ moolu be siyaariŋ, i be sutiyaariŋ, mooroo, moolu te i je la noo. Bari niŋ i jaŋayaata, i be santo, moo bee ɲaa ka tara looriŋ i kaŋ ne. Wo le ye a saabu niŋ Ala pareeta moo buruka la, a ka i makaamoolu le dii la i la. Wala a ye i tambindi moolu buloo kono, i ye makaamoolu dii la i la, saayiŋ i si a je ko i la kuriyaa, duniyaa bee si i la kuriyaa je noo. Wo le mu jumaa ti? Ibrahima Silla ɲolu. I ye a loŋ niŋ i maŋ ɲiŋ makaamoolu soto nuŋ, moo te a loŋ na jumaa le mu Ibrahima Silla ti. Suntu Tuure, niŋ a maŋ ɲiŋ makaamoo soto nuŋ, moo te Suntu Tuure la kaafiriyaa loŋ na. Henry Gomez, niŋ a maŋ ɲiŋ makaamoo soto nuŋ, moo te Henry Gomez la kaafiriyaa loŋ na. Doctor Isatou Touray, niŋ a maŋ ɲiŋ makaamoo soto nuŋ, moo te Doctor Isatou Touray la kaafiriyaa loŋ na. Bari ali ye a je le Ala ye meŋ ke. Adama Barrow, niŋ a maŋ ɲiŋ peresidanyaa soto nuŋ, ntelu be a miira la ko Adama Barrow be UDP kono ɲaadii, saalihiinoo le mu. Bari i ye a je le, Ala ye a yitandi Gambiyanoolu la ɲaameŋ na. Brikama Area Council, Huma Naisa, Sirifo Jeegoolu. Sirifo Jeegoolu, niŋ Ala maŋ wo makaamoo dii a la nuŋ, moolu te Sirifo Jeegoo loŋ na. Sirifo Musu Kuuraŋo, niŋ a keta ko a maŋ wo makaamoo soto nuŋ, moolu te Sirifo Musu Kuuraŋ loŋ na. Bari ali ye a je le, waati doolu bi jee ntelu ka a miira le ko makaamoo buka naa moo bee ye a ye ke neemoo ti. Doolu bi jee makaamoo ka naa le puru Ala ye i tenkereŋ. Moo jamaa bi jee i la makaama sotoo, a labanta ke la i ye ŋayibe baalu ti, a labanta itelu faŋolu dundi la porolemoo le kono, because of i ye laa daajikoo, moolu maŋ meŋ loŋ nuŋ, moolu ye i miira meŋ ti, aniŋ after biriŋ i ye makaamoo ɲiŋ soto, i la true color naata finti. Mister Khan, Momodou Sabally la ɲiŋ mutoo, ɲiŋ be Momodou Sabally ke la icon le ti. Momodou Sabally la ɲiŋ mutoo, ɲiŋ be Momodou Sabally futandi la dulaalu to meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa nuŋ jee faŋo. Ali a jiibee biriŋ ɲiŋ kuwo keta fo bii, hakilimmaalu, ali kuwolu koroosi. Alitelu ye a loŋ ne n ka meŋ fo, because Ala ye a ke le hakilimmaalu le mu ali ti. Mister Khan, ali kuwolu koroosi. Adama Barrow ye kampeeɲoo ke Momodou Sabally ye le fo a pareeta. Adama Barrow faŋo maŋ a loŋ a ye meŋ ke. Adama Barrow niŋ a ye a ɲaa kaasi nuŋ Momodou Sabally la, m maŋ a fo ko a te daraja la de, because of moo bee ye a loŋ ne ko a darajata le. Bari Adama Barrow ye a la darajoo futandi stageoo meŋ to saayiŋ saayiŋ teŋ, Adama Barrow faŋo maŋ a loŋ. I ye a loŋ, Ala niŋ a pareeta moo buruka la, i keekuwo, a ka wo le bondi i kono. Macky Sall ye ɲiŋ system kiliŋo le ke. A ye Ousmane Sonko taa, a ye a futandi dulaa to. Bii, Ousmane Sonko is the most powerful man in Senegal. Ousmane Sonko le ye semboo soto. Ousmane Sonko ye darajoo meŋ soto Senegal, Macky Sall faŋo maŋ wo darajoo soto. Macky Sall be jii kaŋ, Ousmane Sonko be sele kaŋ. Bii, Senegal la tawunoolu to, Senegal la saatee baalu, Ousmane Sonko la moolu lelu be maraliŋ jee bee la. Senegal la saatee baalu, Senegal la tawunoolu, Ousmane Sonko le be maraliŋ i bee la. Adama Barrow maŋ a loŋ a ye meŋ ke. Nte, bari i ye a loŋ Ala niŋ a pareeta moo bala, Ala buka kundiŋo baŋ. Te Ala niŋ a pareeta moo buruka la jamaa jamaa, a ka i la makaamoo lafaa le. Makaama siifaa doolu bi jee le, wo le ka ke ite faŋo la kataa ti, puru ka i faŋ destroy. N ko, president jelu le bi jee, Ala ye i la makaamoo lafaa, i keta presidentoolu ti, i labanta ɲaadii le? I labaŋolu keta ɲaadii le? I taa bee tiɲaata. Hissène Habré ɲolu le, Alpha Condé ɲolu le, Ala ye i la makaamoolu lafaa. I ye a loŋ moolu maŋ kuu kiliŋ loŋ, Gambiyanoolu ka a miira le ko makaama lafaa mu duwaa jaaboo le ti wala baafutuwo le ti, hani. N ko, makaama lafaa maŋ ke baafutuwo ti wala duwaa jaaboo ti. Doolu bi jee i la makaama lafaa, Ala ka a ke le puru ka i buruka, puru ka i tenkereŋ, Puru ka i la kuruyaa yitandi moolu la, because of niŋ i maŋ futa stage doolu to, moolu te i loŋ na noo. Momodou Sabally, ɲiŋ keta a ye neemoo le ti. Adama Barrow ye mutoo meŋ ke Momodou Sabally la, a keta a ye neemoo le ti. Niŋ i ye ɲiŋ fo, doolu te a understand la. Bari niŋ siimaayaa be keeriŋ, alitelu faŋo be a understand la le n ka meŋ fo. Doolu bi jee le nuŋ, Momodou Sabally la kuwo faŋo, i maŋ a fonko baake. Momodou Sabally Jiibee ye ɲiŋ diyaamoo meŋ ke, jamaa maŋ a lamoyi. Bari biriŋ ɲiŋ kuwo keta, Gambia tonkoŋ naanoo bee ye ɲiŋ audio lamoyi le, Gambia tonkoŋ naanoo bee ye Momodou Sabally la ɲiŋ kumakaŋo lamoyi le. Ti moo bee ye kaŋ kiliŋ ne muta, wo le mu, ɲiŋ maŋ ke feŋ ti i si moo batandi meŋ na. Ɲiŋ maŋ ke feŋ ti i si moo tuumi meŋ na. Saayiŋ moolu bee hakkiloo taata munne le kaŋ kotenke, wo le mu, Adama Barrow a ye a ɲaa loo ɲiŋ fondinkewo kaŋ ne. A be daameŋ to, Momodou Sabally tonta, a keta Adama Barrow la victime ti. Saayiŋ, Gambiyanoolu, i be bambu la Momodou Sabally kooma wo le la. Adama Barrow ye Momodou Sabally futandi dulaalu to, ate faŋo maŋ meŋ loŋ. Bari i ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ Ala pareeta i buruka la, a ka moo fuuriŋolu le katandi i daa la, i ka i kuwo, i te a loŋ na. Ite ka moo fuuriŋolu meŋ taa, i ka i la makaamoolu lafaa, i ka a miira le ko i be i maakoyi la le, hani de. Wolu le be i destroy la. I ko, jawu feereliŋo wo le fisayaata faasaarlaa kawu ye. Jawu feereliŋo wo le fisayaata faasaarlaa kawu ye ti. Wo le ye a saabu ɲiŋ Seeku Mbaalo ɲolu, Sidi Njaay ɲolu, nuŋ to n ka kaŋ faa Sidi Njaay kamma le, bari saayiŋ n ŋa a je le ko, Ala ye ɲiŋ ke daliili le kamma. Ɲiŋ makaamoolu meŋ lafaata ɲiŋ moo fuuriŋolu ye, Ala le ye a ke daliili kamma. Because of Firawuna le duŋ. Hani a ɲinata Firawuna la taarikoolu la. A labanta ɲaadii le? Haman duŋ. Jumaa le sutiyaata Firawuna la ka tambi Haman la? A labanta ɲaadii le? I bee maŋ halaki ɲoo la? Alpha Condé ɲolu duŋ. Ala maŋ Alpha Condé la makaamoo lafaa fo a keta peresidaŋo ti? Alpha Condé niŋ a keta a maŋ ke nuŋ peresidaŋo ti, moo jamaa te Alpha Condé la kuruyaa loŋ na. Bari Ala ye a la makaamoo lafaa puru ka a yitandi duniyaa la moo kuruŋ siifaa meŋ mu. Jamaa bi jee, Ala ka i la makaamoo lafaa le puru ka a yitandi duniyaa la jumaa ɲolu le mu ɲiŋ ti. Wo le ye a saabu, kuu doo bi jee le a ka laa moo kaŋ ne, n ka a miira le ko, komi hani de, moo baa, moo meŋ ye a loŋ ko a keta warata ke la moo baa le ti, fo a si tambi komiŋ kasoo la, walla fo a si tambi mansa la batandiroo to. Ali ŋa hakkiloolu murundi taarikoo kaŋ. Moo, janniŋ i be futa la i la moobaayaa la, kendeke, moo meŋ ye a loŋ ko a warata ke la moo baa le ti, janniŋ a be futa la a la moobaayaa la, fo a si tambi meŋ ka munta ko mansa la batandiroo, meŋ ka munta ko kasoolu le mu, aniŋ ɲiŋ sorondiloo le mu, fo a si tambi wo bundaalu la. Wolu le ka ke examoo ti Ala ka meŋ landi i ye, puru i lafita taa la daameŋ to i ye futa jee. Niŋ i ye ɲiŋ explain doolu ye, i te a understand la. Mister Khan, i niŋ baara, i niŋ baara, i la kumakaŋolu beteyaata. Mister Khan, nte foloo foloo, n ka sii le n ka dewuŋ ne domandiŋ, bari saayiŋ, n na mind faŋo le firiita. Haa, because of daliiloo meŋ ye a saabu wo le mu kuu baa wo kuu baa, a ka labaŋ na ke la kundiŋ ne ti. Kuu baa wo kuu baa, a ka labaŋ na ke la kundiŋ ne ti. Kundiŋ wo kundiŋ, a be looriŋ tooɲaa kaŋ. A meeta ɲaŋ wo ɲaŋ, a ka labaŋ na ke la kuu baa le ti. Ite niŋ wo keta kuu baa ti, puru a ye muru, a ye ke kundiŋo ti, a ka koleyaa le. Haa. Ɲiŋ meŋ bee be taama kaŋ, Adama Barrow be meŋ ke kaŋ teŋ, aniŋ Adama Barrow ka moolu daajikoolu mennu yitandi Gambiyanoolu la, Gambiyanoolu, ali ŋa Ala tentu, Ala be kuuroo meŋ na. Ali ŋa Ala tentu de, tooɲaa le mu, a diminta le. Niŋ Ala pareeta didaaroo la, waati doolu bi jee i ka a miira le ko Ala faŋo a ɲinata i la le. Wala meŋ be laariŋ ali kaŋ Ala maŋ a kalamuta. Wala ali ka duwaalu niŋ sadaalu meŋ bondi, a buka jaabi. Wala ali ka saloolu meŋ ke, ali ka duwaalu ke, a buka jaabi. Hani de. Ala le be a la kuuroo la. Ala ye Gambiyanoolu maakoyi le. Adama Barrow la naa, a beteyaata Gambiya to baake, baake, baake. Because of waatoo meŋ na Yaya Jammeh bota jee, TRRC keta le de, bari kuu jamaa bi jee a maŋ seneyaa nuŋ. N na Gambiyanoolu, mennu ye a loŋ ko i maŋ integrity soto, mennu ye a loŋ ko Habu Jata ɲolu le mu, Habu Jata ɲolu. Niŋ a keta ko TRRC wala Adama Barrow la naa, president doo le naata nuŋ meŋ ye a loŋ ko moo kendoo le mu, puru ŋa ɲoo loŋ a be koleyaa la baake le. Puru Gambiyanoolu ye kuwolu bondi ɲoo kono a be koleyaa la baake le. Bari ali ŋa Ala tentu. Ala ye a ke moo naata meŋ ye a loŋ ko ate la interestoo dammaa a ye wo le je. Ala ye Adama Barrow la naa, Ala ye a ke karambundaa le ti puru Gambiyanoolu ye. Faliŋo be ke la le. Mooroo, biriŋ Ala be duniyaa daa la, a maŋ saraŋ moo la. N ko, kuu baa wo kuu baa, fo a bareta Ala buka kundiŋo baŋ. Ala ka kuu baa le baŋ. Ala buka kundiŋ baŋ, Ala ka kuu baa le baŋ. Ŋa peresidaŋolu je le mennu ye feeroo siifaa bee siti. Ali Saddam Hussein jiibee. Ala buka kundiŋ baŋ, Ala ka kuu baa le baŋ. Hey, ali Alpha Condé ɲolu jiibee, fo Adama Barrow dunta pileenoo la, a ko a ka taa karaŋ Alpha Condé le yaa. Ala buka kundiŋ baŋ, Ala ka kuu baa le baŋ. Kuu baa wo kuu baa, a ka labaŋ na ke la kundiŋ diŋ diŋ ne ti. Ɲiŋ mu karambundaa le ti. Sidi Njaay ɲolu ka meŋ ke, Tombong Jatta ɲolu, i ka i faŋ yitandi moolu la ɲaameŋ na, a beteyaata Gambiyanoolu to le, saama kamma. Saama kamma, faliŋo be ke la le. Niŋ Ala ye Gambiyanoolu maakoyi, faliŋo keta, alitelu ye a miira ko ɲiŋ moo fuuriŋolu, ɲiŋ moo kalantaŋolu, ɲiŋ moo kenseŋolu, Gambiyan jumaa le be soŋ na ɲinnu ye i daa dundi n na mansakundaa la kuwo to kotenke? Adama Barrow la ɲiŋ fuufuleelu, Adama Barrow la ɲiŋ faa fisa niŋ faa kaawakuu ɲolu, jumaa le be soŋ na i ye i daa dundi Gambiya la mansakundaa koto kotenke? Ala be kuuroolu la. Ala be kuwolu lelu bondi kaŋ ɲoo kono, ka suboo niŋ kuloo bondi ɲoo kono, ka kendemaalu niŋ kuruŋolu bondi ɲoo kono. Ala be kuuroolu la. Faliŋo be ke la le. Faliŋo meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la Gambiya la lampoo ti. Faliŋo meŋ be ye a loŋ ko wo le be ke la Gambiya la koleyaa baŋo ti. Waatoo leŋ Gambiyanoolu be a loŋ na moo kendoo la nafaa. Niŋ a keta ko peresidaŋ kendoo le sotota nuŋ, Gambiyanoolu nte ɲoo loŋ na. Wo le ye a saabu ɲiŋ kuwolu meŋ bee be ke kaŋ, a buka, nuŋ to n ka sii le a ka n dewuŋ ne, bari saayiŋ n ŋa a je le ko niŋ i ye kuu wo kuu je, daliili le ye a saabu. Ala buka kundiŋ baŋ, Ala ka kuu baa le baŋ. Ala buka kundiŋ baŋ, Ala ka kuu baa le baŋ. Niŋ moolu taata fo i ye a miira le ko kaari wo, a suloolu mutata, waatoo leŋ Ala ka a wutu a ye a fayi jana. Ɲiŋ kuwo bee be labaŋ na ke la kayiroo le ti. Ɲiŋ kuwo bee be labaŋ na ke la Gambiyanoolu ye neemoo le ti. Because of moo te Gambiyanoolu mislead la kotenke. Aniŋ moo te soto la meŋ ye a loŋ ko a si a saabu Gambiyanoolu si soŋ ɲiŋ moo fuuriŋolu, ɲiŋ moo nafantaŋolu, n ka soŋ i ka dookuwo ke n na mansakundaa kono. Wo le ye a saabu saayiŋ a be daameŋ to i bee ye i niyo landi. Mooroo, Mooroo, niŋ i ko i ye ko Dudu Saanoo wo le be peresidaŋo yaamari la, ali a loŋ ko Ala le be kuuroo la. Niŋ i ko i ye ko Seeku Mbaalo, ate le be peresidaŋo yaamari la, ali a loŋ ko Ala le be kuuroo la. Ala le ka kuwolu bondi Gambiyanoolu ye ɲoo to. Tangara ɲolu, mennu ye a loŋ ko nafaa te i la Gambiya diŋyaa la. Kabiriŋ i keta minisita ti fo bii, a maŋ nafaa naa fee Gambiya ye. I konti. Wo le ye a saabu i ye a loŋ Ala, hadamadiŋo niŋ Ala lafita i buruka la jamaa jamaa, a ka i la makaamoo le lafaa. Ali taarikoolu koroosi. Moo jamaa bi jee le biriŋ Ala pareeta i buruka la, a ye i la makaamoolu le lafaa. Jumaa le ye makaamoo soto ka tambi Firawuna la? Jumaa le ye makaamoo soto ka tambi Haman la? Jamaa jamaa niŋ Ala lafita moo buruka la, a ka i la makaamoo le lafaa. Wo le ye a saabu bii ŋa moolu meŋ je i la kuwolu ka taa santo teŋ. Mooroo, Ala ka i la kuwolu le yitandi Gambiyanoolu la puru m bee ye karaŋ. Ala buka koronto. I ye a loŋ ntelu le ka sii sanji 1, sanji 2, sanji 3, sanji 4, a ye meŋ ntelu ɲaa koto. Bari Ala, Mooroo, ali ŋa naa sii ŋa ɲiŋ kuwo bee labaŋo jiibee. Alitelu le bi naa sii la, ali ye balafaa Sidi Njaay ɲolu ye. Tombong Jatta, hani a ye faa de, bari niŋ a be baluu kaŋ, alitelu le bi naa sii la, ali ye balafaa Tombong Jatta ɲolu ye. Niŋ siimaayaa be keeriŋ, alitelu le bi naa sii la, ali ye balafaa Seeku Mbaalo ɲolu ye. Niŋ a bayita, Ala fula le be keeriŋ, a maŋ ke Ala kiliŋ ti. Ala buka kundiŋ baŋ. Yaya Jammeh la former minister le melu be nuŋ yandaa la. Yaya Jammeh la former minister le melu ye a loŋ ko kuma baa foolaalu. I maŋ a je bii, itelu le ko, because of wolu mu moolu le ti melu ye a loŋ ko kuriyaa dammaa le mu i la mecewolu ti. N ko, Ala buka kundiŋ baŋ, Ala ka kuu baa le baŋ. Ala le be kuuroo la. Ɲiŋ kuwo be labaŋ na daameŋ to, Gambiyanoolu bee be seewoo la le. Because of ɲiŋ moo kuruŋolu duniyaa te diyaa la. N ko, niŋ i ye i too faŋo fo, Gambiyanoolu be daaciyo le fayi la. Niŋ siimaayaa be keeriŋ. Ɲiŋ minisita moo kuruŋolu melu be Adama Barrow daa la, saama siniŋ, m be kari sii la le n ka i la kuwolu laa mansaaloolu ye, mamariŋolu ye. I la kuwolu, m be kari a laa la mansaaloolu ye, mamariŋolu ye. ka a fo i ye ko kaari ɲolu le mu ɲiŋ moo kuruŋolu ti. Gambiyanoolu yankankatita, i bataata, i ye faliŋo ke, kaari ɲolu le ko i maŋ lafi faliŋo la. Kaari ɲolu le ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke. Niŋ siimaayaa be keeriŋ, ɲiŋ moolu la kuwo be kari ye laa la mansaaloolu la. Suntu Tuure ɲolu ye i daa dundi taarika bukoo le kono, taarika buku dibiriŋ baa. Taarika bukoo meŋ ye a loŋ ko taarika buku dibiriŋ baa. Taarika bukoo meŋ ye a loŋ ko janfaa jawu baa le bi jee. Suntu Tuure, i bee ye i faŋ dundi wo taarika bukoo le kono. Bari bii i te a loŋ na. Because of, i ye a loŋ hadamadiŋo niŋ Ala pareeta i buruka la, a ka i la makaamoo le lafaa, a ka i hakiloo suki le, i buka saama koroosi, i buka i hakili tu saama la. Niŋ Ala pareeta hadamadiŋo bara jamaa jamaa, a ka i la makaamoo lafaa le, a si i buruka noo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ, moo wo moo too la aniŋ kontoŋ ɲimmaa loŋ. Ali niŋ ali la baadimmaa le mu, Sayibu Haydara France banko kaŋ. Gambiya diŋolu, ali bee ye a loŋ ne ntelu buka diyaamu niidiyaa la. UDP-nkoolu, ali ye sii, ali ye tenkuŋ. Husseini Dabo aniŋ a la noomalankoolu, i maŋ Mahamadou Sabally bula de. Anduŋ i te Sabally bula noo la. N si ali la hakiloo bulandi noo komanto domandiŋ. Yahya Jammeh, 22 years in tyranny, in hardship. A niŋ UDP-nkoolu tarata ɲoo fee teŋ ne. Fo kuwolu labandulaa, Yahya Jammeh soloo sande muta. Gambiya diŋolu bee be wuuroo la. Kumoo bee be fo kaŋ ne, komi bii be ɲaameŋ. Haa, Hussein Dabo maŋ haaɲi, UDP party ɲiŋ maŋ haaɲi. Yahya Jammeh ye moo jamaa le muta UDP party kono, a ye moo jamaa le faa UDP party kono. UDP-nkoolu maŋ haaɲi, i be siiriŋ ne, Hussein Dabo maŋ haaɲi. Gambiya diŋolu, londoo a nafaa le. Politikoo, a la loŋo le. Hakkiloo, a la nafaa le. Jaŋ ne mu, komi bii Mahamadou Sabally be palaasoo meŋ to, aniŋ UDP be keɲaa meŋ na, aniŋ Gambia bankoo be ɲaameŋ. N be wo le kono bii. Gambiya diŋolu, londoo aniŋ semboo, i maŋ ke fulaŋo ti. Semboo buka kayiroo taamandi. Londoo wo le ka kayiroo taamandi. N buka diyaamu niidiyaa la de. Wallahi summa wallahi, n kalita Allah subhanahu wa ta'ala. Hussein Dabo, UDP be Adama Barrow muta la tap. I ye sii a kaŋ, duniyaa bee be a je la le. A te mee la. Ali ŋa taa. Wo koolaa, n ka APP-nkoolu moyi le ka feŋ fo Mahamadou Sabally ma. A balafaa warata baake. Sabally baa ye a wuluu kuu le. Sabally boyita kuu le. A naata duniyaa kono kuu le. Luŋ meŋ na kiilaa naata duniyaa kono sallallahu alaihi wasallam, Araaboolu ko, أن قد ولد المصطفى وحق البناء. I ko kiilaa bangeta duniyaa kono, tooɲaa feneta. Moolu meŋ ka feŋ fo Muhammadu Sabally ma, Muhammadu Sabally baa maaɲoo siifaa wuluu. Ite maŋ ka feŋ fo Muhammadu Sabally ma. Anduŋ a siifaa maŋ soto Ala la siloo kono. A maŋ soto Ala kabiila kono, a siifaa maŋ soto Ala saatee kono. Londoo le ba, daaji kaɲimmaa ba, tiliŋo, lannayaa, soobeeyaa, lansaariyaa, halaalidiyaa. Haasidiyaa mu kuuraŋo le ti. Dogotooroo buka a je noo, mooroo buka a jaara noo. Gambia bee sonta ɲiŋ na, Muhammadu Sabally, a ɲoŋ fondinkee maŋ soto Gambia bankoo kaŋ londoo la, English aniŋ Arab. Anduŋ a haaɲita, a buka sila. A ye kumoo noo le. Gambia diŋolu. N na kuma labaŋo, Gambia diŋolu, Mandinkoolu nene maŋ diŋ jootentiŋo wuluu. Niŋ i ye Mandinka diŋo je, a buka haaɲi. Ali ye a baa ɲininkaa, a ye a soto minto. Mande halaali diŋo. Mandinko halaali diŋo, wo nene buka sila. Mandinka musoo nene buka jootontiŋo wuluu. Mandinka kewo, a nene buka jootontiŋo wuluu. Adama Barrow ka bula Mandinkoolu le nooma, ka i toora ɲiŋ bankoo kaŋ, like Yaya Jammeh. Bari Adama Barrow maŋ karaŋ Yaya Jammeh la. Beeyaŋo le mu. Saro burumburuŋo le mu. Niŋ i ye jiyo bo kaŋ, a ka joloŋ ne. A buka kuu suutee, a maŋ kuu kalaŋo loŋ. Meŋ ye Yaya Jammeh soto, wo le be Adama Barrow waliŋ kaŋ. A te mee la muk. Mandinkoolu, wolu le ye Yaya Jammeh taa tiɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le be Barrow waliŋ kaŋ. Son maître, maître dantaŋ doroŋ, n be Barrow fanaŋ soto le. Barrow ka wuli le ka ɲappi kuu kaŋ. A buka kuu kisikisi. A buka kuu miira. Gambia lansaaroolu, Mandinkoolu buka ɲappi kuu kaŋ de. Non, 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 non. I buka ke wo ɲaama. Londoo le ka taama. Kayiroo buka kayiroo taama. Semboo buka kayiroo taamandi. Londoo le ka kuu taamandi. Londoo be kayiroo taamandi. Muŋ na i taa mu meŋ ti, i buka soŋ a ye tiɲaa. Mandinkoolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti, i buka lafi a ye tiɲaa. Niŋ wo nte luŋ kiliŋ bii, Mandinkoolu si loo noo ɲiŋ bankoo kaŋ, Barrow la mansayaa tiɲaa, i ye Barrow taa, i ye a halaki ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a faa straight silabaa kaŋ, duniyaa bee ye a je. I si a ke noo bii. Bari bankoo ɲiŋ mu i taa le ti. I buka lafi bankoo ye kasaara wo ɲaama. I ka taa niŋ diplomatic way le aniŋ londoo, aniŋ kalamuta niŋ faamuroo. Gambia diŋolu, i be a loŋ na ɲaadii ka fo Adama Barrow be beeyaŋo le ti a niŋ a la faasarilaawo. Kabiriŋ Barrow keta mansa ti, a nene maŋ bulu moo to. Kabiriŋ Barrow keta mansa ti, a taata kiiti jumaa le to a ye moo wini jee, a nene maŋ soto. Adama Barrow niŋ a niŋ moo wo moo taata kiitoo la, maarii le ka a boyindi. A buka maloo, a maŋ ke halaali diŋ ti, forofunna diŋo nte, joŋ diŋo le mu, joŋ butu kesoo le mu. Wo le ye a kendi niŋ wo nte hadamadiŋo ye i boyindi daameŋ, i ɲanta ka malu le. Niŋ i lafita ka ɲoo ke, i si i la hakkiloo taamandi. Hadamadiŋo ɲanta i la hakkiloo taamandi kuu bee ɲaato le. Wa Barrow ka semboo le taamandi a la hakkiloo ko. Wo le ye a tinna waati wo waati moolu ka a boyindi kiiti buŋo kono. Gambia diŋolu, ŋa taa hali ɲiŋ kuwo labandu la. Duniyaa bee be a je la, Ala baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.